Bueno, una vez asentadas todas las válvulas, procedemos a dar vuelta a la culata, instalar las arandelas inferiores que sirven de apoyo al muelle exterior y hemos puesto los retenes de válvula. Como he dicho antes, haciendo presión con un tubito sin tocar la parte de goma, se acomodan sin ningún problema. Procedemos a ver las piezas que vamos a montar. Con la arandela inferior instalamos la arandela del muelle interior y ponemos el muelle interior en su sitio. Muelle interior, muelle exterior. ¿Ok? Tenemos el capilote, que es el que va a ir para cerrar el sistema, y luego las dos medialunas para sujetar la válvula en su sitio. Hemos quitado uno de los tornillos de regulación de la válvula para poder ajustarlo y procedemos con el extractor de válvula casero a atornillar en su sitio el tornillo sujetando la arandela del extractor. Hay que llegar hasta el fondo para que el tornillo no sufra y tengas buen apoyo. ¿Vale? Una vez hecho eso, simplemente lo que vamos a hacer es, vamos a alejarlo un poquito, a ver, ahí, poner el extractor sobre el capilote, inclinándolo hacia adelante, eso sí, sujetándolo hasta que logremos hacer presión. Tenemos que buscar de que la válvula no se nos baje con el sistema. Para ello, lo que vamos a hacer es, con un poco una bola de papel, ponerla debajo para que tenga un asiento a la válvula y no nos juegue hacia abajo y nos deje trabajar más libremente. Muy bien, entonces volvemos a ponerlo en su sitio, hacemos presión e instalamos las dos medialunas. Una de ese lado. En un momento podéis aflojar, puesto que ya tenemos una puesta, para poder cambiar la mano o lo que queráis. Y una vez hecho eso, instalamos la otra. Muy bien. Y ya tenemos puesto en su sitio la válvula. ¿Ok? Procedemos a quitar el tornillo lo ponemos en su sitio y ahora instalaremos el muelle para el patín. Para que quede completa la reparación, hemos comprado patines nuevos. De esa manera garantizamos que el apoyo de la leva sea correcta y el apoyo en la válvula sea correcta. Entonces llevamos el tornillo regulador a la posición máxima abajo y tenemos que instalar el sistema del patín. Como sabemos, el patín va instalado en este sentido, entonces procedemos a poner el muelle y enganchando antes el patín es un poco difícil, pero todo se logra. Tener cuidado tampoco de no tensar
en exceso, puesto que los patines son delicados y no pueden estar tensados en exceso. Muy bien. Y ahí tenemos instalada la válvula con su balancín, nuevo. Vamos a acercar la imagen. Ahí. Muy bien. Ok. Así montaremos las siguientes válvulas. Bien, hemos puesto ya el sistema de válvulas y estamos terminando de poner los balancines. Si cambiáis los balancines, que es lo que recomendaba antes, no hay problema, vienen los 8 balancines, son todos iguales, o sea que no hay diferencia en cuál metas. El muelle del balancín lleva una traba, lo apoyaríamos sobre el muelle grande de la válvula, lo metemos de lado, giramos y ya lo tenemos en su sitio, y con un alicate de punta atraemos el muelle. Eso es lo que hay que hacer. Entonces acabaremos ahora ya de montar todos los balancines y luego pondremos los muelles en su sitio, para ir un poco más deprisa. Ya sabéis que para volver a poner las medialunas que cierran el capilote de la válvula cuesta un poco de trabajo. Es cuestión de tener paciencia y tener un extractor que os permita hacer el trabajo en condiciones. Ya tenemos montado la culata completa con las válvulas en su sitio, y vamos a proceder ahora al montaje de la junta de culata y de la junta de admisión y escape, y la admisión y el escape para volver a instalarlo. Las dos juntas, admisión, escape, y poner la admisión y el escape. Muy bien, ya hemos puesto la junta y hemos puesto el escape y la admisión. Tener en cuenta, tenéis unos tornillos que van en línea, Como siempre he dicho, lo mejor para que quede totalmente compacto el ajuste es ajustar siempre en cruz, no ir ajustando de un lado para otro, para que, como hay una junta en el medio, se vaya asentando en condiciones. Otra cosa a tener en cuenta, el apriete, apretada, pero hay que contar que los tornillos, los espárragos van enganchados en la culata y la culata es de aluminio, con lo cual el punto de apriete son 2,5 kilos aproximadamente, entre 2,2 y 2,5 kilos. Usar una llave que te permita hacer ese apriete y ya quedaría montada la culata con la junta, el escape y la admisión. Ahora procederemos a ir a instalarla en el motor, y solamente queda poner por debajo la junta de culata y terminar el trabajo.